Mayap a yabak pu kekayu ngan. Iyabe tala pu keng kekatamung panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Rosario, Edgardo, Ruel and Renato Gaza, Corazon Marukut, Edna Ocampo, Marilu Abuda, Honorable Dennis Pineda, Honorable Lilia Pineda, Ducut Flores family, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius Ducut, Hermisa Maninang, Victoria Ducut, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Mick, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Juanita, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Erwin and Erwina, Jade, Jerome and Jasmine, Ruel Diwa, Andrew Maninang, Nicolas and Ami Sikat, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Annalyn and Joel Hinco, Jess and Meli Soriano, John and Juanita Mañalac, Rodel and Jinky Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Jasmine and Bong Minaves, Tess and Romeo Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Adolfo Garcia, Rodrigo Ocampo, Bienvenido and Anicia Tungul, Braulio and Abreta Manlutak, Band 48 Lumanog, Edson and Eloisa Lumanog, Mike, Nico and Michael Bautista, Romeo, Tita, Erica and EJ Lumanog, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Mike and Diane Marin, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Allen and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, BNP Choir family, Arturo Sr. and Christy Torres, Veli and Lorna Visconde, Santiago Penido, Sel Gosioco, Jean Lagman, Harold Dungo, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Avelina Salonga, Rodenel, Carlota and Zephanie Blair Manlutak, Rico and Marilu Gatus, Ana Mariela and Ana Lelaine Gozum, Al and Lizelle Gozum, Titus and Ana Marie Parbo, Edgar and Rina Parbo, Con and Nelson Parbo, Alfredo Kayanan, Karik Maranan, Jasmine Cuenco, Denzel Rilerosa, Genesis Palad, Crizen Cuenco, Nicole Cuenco, Ace Rilloraza, Lawrence Santos, Juanita David, Joseph and Regina Magtoto, Raul and Lucia Calma, Danilo and Nancy David, Willie and Cecil Evangelista, Domingo and Aida David, Leonora Kayanan, Roma and John Mark Kayanan, Jolene Franche, Jessa Yumul, Fernan and Maria Cristina Clemente, Clyde and Vanessa Santos, Mariz Malit, Omet and Meli Ocampo, Edgar and Angie Gintu, Bernard and Karen Ocampo, Junior and Danila Ocampo, Para king birthday da ring makatuki, Rafael Dwayne Dizon, Miguel Manlutak, Santiago Ocampo, Dean Enrique Ocampo, Liza Garcia, Ana Marie Tangio, Winchelle Hart Magtoto, Gabriel Gintu, Angie Gintu, Lenny David, Rochelle Bartolome, Lucille Manlutak, Mary Joy Estrella, Michael Sason, Lawrence Dean Serrano. Para karing wedding anniversary da ri Dennis and Karen Kayanan. Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary, Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Arlene, and Ferdy Nuki, Gabriel and Michael Young, Dewey and Irene Remedios, Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Lita Manarang, Edgardo Gasa, Ruth Ann and Leo Chris, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Reggie Calma, Jason Reyes, Jonan and Jeffrey Reyes, Stephanie Mendoza, Leila Gaza, Kiana Cabilao, Florentino and Melba Suva, Eileen Gonzalez, Rina Sanggalang, Francisco Mangiliman, Ponciano, Juanita, and Nenita, Rosario and Eduardo Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Joy and Chica Rion, Jensen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Christian and Jenilyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Minerva Concepcion, Charmaine, Cariza Marie, Ronilo, Jennifer, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Cecil Cruz, Kevin David, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark Abarde, Patrick Miguel Bisda, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika, Alfredo Jr., and Alicia Kayanan, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Josh Hinco, Stephanie Magtoto, Kiana Cabilao, Leila Gaza, Kristen Lapira, Marinel David, Yen Lopez, Paul Aquino, Sina Yvonne Lazatin, Noriel Lagman, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Ervin, Christina, Clay and Mark Ivan Sanchez, Bobby Albert Yano, Froilan Dalit, Rodel and Jinky Manyalak, Jonathan, Beverly, Jervis Ivan, and Scarlett Bautista, Narding and Teresing Bautista, Abnerio Jean Gozum, Mark Jenner and Jeremy Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron, and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Frances Joy Ocampo, Mary Chloe and Claire Cassandra Mahia, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Derek Ray Soto, Grace Sadak, Ralph Raymar and Mariel Laika Manlutak, Jasper Andre, Jerry Kent Lampasa, Patrick J. Serrano, Carlos Roque III, Jessica May Roque, Annette Laquindanum, Luigi Manyalak, Esting and Tess Estella. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Mali, Fernando Ramirez, Bonifacio Mali, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Domingo Kayanan, Janela Malik, Marife Capid, Micaela Yumi Pangan, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Belen Manyo, Bonatina Sanchez, Armando Dungca, Karen Bautista, Eleuterio Ocampo, Rosario David, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Araceli Valerio, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Homer Pagador, Veronica Bustamante, CJ Eileen, Akiko Tsukamoto, Jordana Mezzetti, Gariel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcus Lopez, Terence David, Louis Gosum, Rosario Gilas, Mark Villa, Jose Castro, Josefina Calma, Luis Bisda, Leonardo Kayanan, Vicel Borlongan, Dionisio Cuenco, Norma David, Erlinda David, Romeo Lasco, Josie Hinco, Maria Gracita Santiago, Angelita Dabu, Irene Usman, Lucia Flores, Rowella Pantig, Machu Magcalas, Angelito Ocampo, Marita Paule, Ernesto Mendoza, Francia Cole, Marieta Hernandez, Michelle Gonzalez, Maria Fatima Dorado, Marsing Lagman, Patrick Joven de Leon, Luisa Villanes, Maria Lourdes Flores, Terry Davis, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Leonila Macapagal, Rebecca Clemente, Jaime Gatus, Adoracion Nulud, Annette Laquindanum, Jovencia Rivera, Dominga Barbo, Jennifer Romero, Maximo David. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Melchor, Joel, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Joel, Angel, Eleno, Demetria, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Rodolfo, Luzviminda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Ryan, Miguel, Pasensia, Corazon David, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, Among Popong, Annie and John King, Meli, Reynaldo, Juanita, Alfredo Senior, Adelaida, Macario, Epipanio, Arsenia, Jerry, Serafin, Rosalina, Victoria, Marcelino, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Santiago, Corazon, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Homer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Josefina, Ruben Senior, Saturnina, Charmaine, Jeronima, Jeronimo Roy, Manex, Jimmy, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo Senior, Elena, Reynaldo, Raymundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Archie, Nico, Estela, Catalina, Tecla, Ramon, Resgi, Benedicto, Arsenia, Jerry, Maria, Arsenio, Angel, Veronica, Felix, Magdalena, Abelardo, Rita, Francisco, Eugenio, Felipa, Rachel, Oscar, Epifanio, Cesar, Lourdes, Narciso, Aurea, Benjamin, Cecilia, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junior, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jenaline, Jesus, Trinidad, Roberto, Juana, Pedro, Carmen, Nelly, Rogelio, Ledeila, Jeffrey, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Aurea, Eulalia, Jose, Grace, Romel, Medardo, Emerenciana, Salvador, Lucia, Jose, Reino, Ronnie, Ponciano, Juanita, Nenita, Maria Fe, Marisa, Vicente Salvador, Maria, Aurora, Fernando, Josefa, Alfredo, Dominador, Victoriano Senior, Fortunata, Victoriano Junior, Danilo, Eufrasinia, Consuelo, Cesar, Meliton, Reynaldo, Gloria, Lolita, Francisco, Ruben, Wilfredo, Jackie Lou, Paulina, Elfleda, Felipe, Paul, Christian, Philip, Philip Vincent, Carmen, Eduardo, Alberto, Henson, Adelaida, Rafi, Rogelio, Lourdes, Bernadette, Lucila, Marcelito, Melania, Francisco, Trinidad, Paz, Lorenza, Socorro, Carlos, Erlinda, Irenea, Custodio, Elsie, Carmelita, Lisel, Calixto, Norma, Alma, Carl Joseph, Alexander, Felix, Angelo, Arnold, Jel, Alejandra, Francisco, Milagros, Eleuterio, Maximina, Placida, Macario, Antonio, Virgilio, Deborah, Ann, Neil Patrick, Helen, Ansus, Olivia, Victorina, Milagros, Oscar, Mark Ryan, Feliciano David, Jesus Rabago, Jenny Manlutak, Raymond, Dionisia, Petronila, Elasio, Pedro Senior, Serafia, Baby Paul Anthony Galang, Domingo, Amalia, Agustin, Leonora, Martin, Angelina, Renato, Ernesto, Rosita, Aquilino, Rodolfo, Pedro, Kayanan, Glenn, Jeremias, Beatriz, Nati, Jose, Benjamin, Mardy, Darwin, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Oscar, Tim Monks, Maria Regina, Roberto Clemente Jr., Romel, Salvador, Belen, Orlando, Carlos, Consolacion, Hilario, Carmen, Jose, Lourdes, Angelina, Maura, Jose, Antonia, Pantaleon, Ruperto, Peter, Evangeline, Dionisio, Maria, Mirna, Emerenciana, Ignacio, Sofia, Benjamin, Odilon, Emilio, Cornelia, Manuel, Maria, Pablo, Josefina, Regina, Eduardo, Dison, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Matias, Antonio, Narcisa, Emerenciana, Jose, Romero Senior and Junior, Jose Carlo, Raul Junior, Aurelio, Bienvenido, Genaro, Ambrosio, Margarita, Rico, Severina, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. San Pedro, aldo maligaya, lalitan ya, o purian ya, Ginu Dios tamu ya. Lalitan ya, o purian ya, Ginu Dios tamu ya. Aldo ning pamitipun, aldo na ning Ginu, aldo kayang yayasan ning tubang ning kawan, aldo sasamban taya, aldo maligaya. Lalitan ya, o purian ya, Ginu Dios tamu ya. Lalitan ya, o purian ya, Ginu Dios tamu ya. Aldo ning pamangabus, aldo na ning Ginu, aldo dinalakad ya pangane ding mabie, aldo gaganakan ya, aldo maligaya. Lalitan ya, o purian ya, Ginu Dios tamu ya. Lalitan ya, o purian ya, Ginu Dios tamu ya. Aldo ning Eukaristia, aldo na ning Ginu, aldo daraun taya ing Paskua ning Ginu, aldo ning pasalamat, aldo maligaya. Lalitan ya, o purian ya, Ginu Dios tamu ya. Lalitan ya, o purian ya, Ginu Dios tamu ya. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimu. Kaleldo man o kauran, king tula man at kasakitan, abe-abe tayang purian ing Apung Ginu, pasalamatan taya karing alang anggang grasyang pagkalub na kekatamu, lipat da ring kekatamung kainan ampon kakulangan. King katahimikan da ring pusu tamu, ganakan tala ring dakal a pinandit a pinili tamung e akit ing lugud na ning Ginu kekatamu. Pinili tamung e ipakit ing lugud ning Ginu, lalung-lalu na karing pakakalulu. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran, uling malambis ya at mapagmalasakit kekatamu ngan. Ginung Jesus, maganaka ka at lubus makidamayan kekami, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo Jesus, alalayan mu ring misakab at yatna ring sablang mebigu king bie, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, mabagal kang mimua at mayap ka't malugud karing sabla, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu Anak a Bugtung Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Tanggapan mu ing dalangin mi. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, agum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, Dios ning sikanan at Ginu ning pakalulu a mamantabe kekami ibat king kekang kaganapan, pamahalan mu ing aldo-aldo ming pamagmalasakit. Mananu na sanang ing mamalis nang pagbilyan ning makataung pusu, at ing likas ming kaynan e na kadarayu kekami, o sibul ning sablang mayap. Ing kasalpantayanan babie ne kekaming pangaku ning kapayapan, at ipabalu ne ing kayaduanan ning lugud. Ilako mu kekami ing kaimutan a papampan king panimanman ning kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. King panimanman mu, O Ginu, ing mabilug a yatu, mengari ya mung puling king timbangan, at kapatak a ambun a mananabu king gabu neng abak. Makanyan man, pagkaluban mung pakalulu ring sabla, uling arapat mu ing sabla, at palabasan mu ring pamikasala ra ding tau, balang sumisi. Pablasang kaluguran mu ing sablang bage, at ala kang pikakasaman king isanu pa mang gewa mu. Uling nung kasaman me ing isanu pa man, e mu no sana gewa. At makananu yang maglambat ing metung a bage nung e me inaus manatili? Patawaran mu ing sabla, uling iti keka ngan, O Ginung malugud king bie, at maki Espiritung alang kamatayan, Espiritung atyu kekami ngan. Ditak-ditak, uli nita, Tutulid mo ring magkamali, ausan mu la pansin, at paganaka mu karela nung makananu lang mikasala. Ban kanita, dumayu la king dewakan at magtiwala la keka, O Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ibulalag mu ing kekang kamalan, O kanakung Dios at Ari. Alang angga ing pamipasalamat ku keka. King balang aldo, pasalamatan da ka, at purian king kapilan pa man. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangang mayap ing dapat na. Sasaupan na la ring maliligalig, at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Parati ra kayung ipanalangin king Dios, ban maging karapat-dapat kayu king kekong pangayaus. Mananu na sanang ipagkalub na kekayu ing kapamilatan ning keyang upaya, ing sablang mayap yung kapagnasan, at iganap ing dapat a bubungan na ning kekong kasalpantayanan. King anti kaniting paralan, arinan yeng dangalan ing lagyu ning kekatamung Ginung Jesus, at ikayu naman, dinan na kayung dangalan agpang king grasya ning kekatamung Dios at ning Ginung Jesucristo. Ngeni, tungkul naman king panyatang ning Ginu tamung Jesucristo at ing pamanipun na kekatamu arapan na, ipakisabi kung mayap kekayu. Kapatad, king e ko sa agad mabibigla o pailingasngas a isip king mibalitang dinatang na ing aldo ning Ginu. E kayu sukat maniwala, bista man sasabian da king iti ula o kapabaluan, o kaya sulat a ibat kekami. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Uli ning maragul nang lugud ning Dios king yatu, binye ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, tinaglus ya at linabas i Jesus karin Jerico. Karin ating metung a mabandi a pamuntuk da ring talapanyingil buis, ing lagyu na Zaqueo. Pilit nang buring akit nung ninu i Jesus, uling pandak ya i Zaqueo, e ne agyung batyawan uli ning keraklan da ring tau. Inya migpauna yang milai, at minukyat ya king metung a dutung a sikamoro, ban ing akit dumalan i Jesus karin. Pangaras nang Jesus king lugal a ita, tinalanga ya at sinabi na keya, "Zaqueo, kuldas kang malagwa, uling kailangan kung salangi ngeni king bale mu." Memalagwa yang kinuldas at matula ning tinggap i Jesus. Mibulung-bulungan la ring sablang menakit king mepalyari, ngara, "Makipagbisita ya king metung a palpikasala." Tinalakad ya i Zaqueo at sinabi na king Ginu, "Ing kapitnan ning pibandian ku, Ginu, ipamie ku karing pakakalulu, at nung sakaling atin kung pirait ninuman, isubli kung makatapat a ulit keya." Nganang Jesus keya, "Ing kaligtasan dinatang ngeni king pibale-bale iti. Ing taung ini, lahi ne namang Abraham, uling ing Anak ning Tau, dinatang ya ban panintunan na la at iligtas ding mebating." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Panupaya yu pu, Mipanyaman ku pu tudtud, marimla-rimla pu kasi. Makagising na kayu pu? Gisingan tala pung bagya reng taba yu pu, ne? Patse pu sinabi kung one, kalupa na pu ning gewa ta kanita, palakpak ko mu pu misan. One. Misan mu. Misan mu pu. One. Patse pu two, bagsak ye pu ing metung a bitis. One, two, one, two. Yan. Ita pung malagpak ya dapat ing lande keng paldak yu, ne. One, two, one, two, two, one, two, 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 one, two, two, one, two, three. Kaya tating ko pan three. Kaleldo man o kauran, purian taya pamurin at samban ing Ginu. Kaniting aldo ning pamanyamba, aldo ning pamitipun. Atin ku pung kutang kekayu. Kutang yu pu karing kasiping yu mu pu naman, ne. In love ka ba? Yan. Tula nang Ati Inday, o. In love ka ba? Kutang yu pu keng kasiping yu, in love ka ba? Para kaniti pung Domingo ngeni, we will try something different in this homily and in this Mass. We will just try to feel the love of God. The love God has for us. Kekatamu mung pilasan ing katutuan, keka mung pilasan ing katutuan na kaluguran na ka ning Dios. We will try to see and feel how this love God has for you can change not only you, but also the world and how you see the world. Nung makananu ing lugud a ini, abayu na ka, ing yatu at ing panimanman mu king yatu. Pakisabi sa katabi mu, "Mahal ka ng Diyos. Mahal ka ng Diyos." Okay, subukan tamu pung aliwa naman, ne. Pane na mu pung atin kung pasabi kareng kasiping yu. Nyaring aliwa kekayu, manintun lang alang luklukan alang kasiping. Subukan yu pu ngeni, pakisabian tamu pu reng sarili tamu. E yu pu sana isipan atin tang daralan. Sabian yu pu kareng sarili yu. Kabang makapikit la pu reng mata yu, pikit yu pu reng mata yu. Saka yu pu talnan deng kabila yung pago. Kabang tatapikan yu ing sarili yu, sabian yu, "Mahal ka ng Diyos. Mahal ka ng Diyos. Pinapatawad ka ng Diyos. Pinapatawad ka ng Diyos." E yu pa pu bubuklat ding mata yu. Subukan tayang pakiramdaman ngeni ing amanu na ning libru da ring Kabiasnan a mipapabal kekatamu king tune mu namang kabiasnan, a manalumpakan king katutuan na kaluguran na ka, at kaluguran na katamu ngan ning Dios. King patawaran na ka, at patawaran na katamu ngan. Ngana ning libru ning Kabiasnan, king panimanman mu, O Ginu, ing mabilug a yatu, mengari ya mung puling king timbangan at kapatak a ambun a mananabu king gabun ning abak. Makanyan man, pagkaluban mung pakalulu ring sabla. Uling arapat mu ing sabla, at palabasan mu ring pamikasala da ring tau balang sumisi. Pablasang kaluguran mu ing sabla, at ala kang pikakasaman king isanu pa mang gewa mu. Uling nung kasaman mu ing isanu pa man, e mu no sana gewa. At makananu yang maglambat ing metung a bage, nung e me inaus manatili? Patawaran mu ing sabla uling iti keka ngan, O Ginung malugud king bie, at makiespiritung alang kamatayan, espiritung atsu kekami. Ditak-ditak, uli nita, tutulid mu ring magkamali, ausan mu la pansin at paganaka mu karela, nung makananu lang mikasala. Ban kanita, dumayu la king dewakan, at magtiwala lang pasibayu keka, O Ginu. Migising na ko pu, ipatudtud na ko pu, e. King malagwang pangasabi, kaluguran at patawaran na katamu ngan ning Dios. Panayan ne ing pamagbalik lub tamu. Kaluguran na ka ning Dios, at matyaga yang manaya king pamagbalik lub mu kaya. Pero ali ya mu matyagang manaya ing Apung Ginu king kekatamung pamagbalik lub kaya, at ban luguran taya pasibayu. Nune, ya mismu ing gagawang paralan ban mipalapit tamu kaya, at akit taya. Ya mismu ing mangakit, ya mismu ing magpakit, at ya mismu ing lalapit kekatamu. Dimdam taya ing istorya nang Zaqueo king kekatamung ebanghelyo, metung a Hudyung talapanyingil a buis. Buis da ring Romanong dayuan, gagawan ne ing metung obrang maibug naman e gawan, pero kailangan mipaintagun ya ing mitutukan. Anya metung yang pikakasaman king lipunan, tuturing deng taksil at makasalanan, malati king karelang panimanman, ninu pin naman ing e manlati king karanasan a makanyan? Ita mu man, ika man, marakal kekatamu, atin tamung sara-sariling karanasan a makanyan. E ra ka pibuburian, e ra ka buring abayan. Bakit? Karing bageng kekang gagawan a minsan e da naman aintindian, mipaintagun kailangan mung gawan. At minsan magkamali kang, aminan tamu, magkamali kang e mu man sasarian. Pauli da ring miyayaliwang kasasangkanan, agagawa mu ring bage e mu buring gawan. Anya akakua ra kang pikakasaman, e ra ka aintindian ring keraklan. Malati ka king karelang panimanman, o minsan e da ka man papansinan. Ala man mangutang nung komusta ka. Ala man mangabala ban abayan da ka. Siguru metung kang pengari, pengari kang paipagal para karing anak mung pakamalan. Estudyante kang paisubsub king kekang pagaralan. Kakaluguran kang e ra man kokomustan. Magobra kang e ra papagpainawan at e man sapat kabayaran. Minsan gagagana ka mung manakit, alang manakit ninuman. Mipapatudtud kang alang tula kapilubluban. Pero lipat da reti ngan, lawan taya ing denasa nang Zaqueo. Ing Ginu kaya yang detangan king panaun a e naman asahan at panayan. Pero e naman piadyan at panayan. It was not an accident. Ali aksidente a mipaindalan ni Jesus karin, papunta king kayang pupuntalan a Jerusalem. Ngana ning kekatamung ebanghelyo ngening aldo, king panaun a ita tinaglus ya at linabas i Jesus karin Jerico. Papunta ya i Jesus king Jerusalem, ngana king English, "And Jesus intended to pass through the town," ngana. Sirian ning Ginung dumalan karin bayu ya munta king Jerusalem. Nanung buri nang sabian? E ya mu mipadalan i Jesus. Nune sasarian nang dumalan i Jesus karing bie tamu. Bie da ring makasalanan, bie da ring misasakitan, bie da ring tau mibabayatnan ating karamdaman. Ban nanu? Bakit? Ban ituki na la, kalupa nang Zaqueo, ban ituki na la king kayang pupuntalan, ing Jerusalem. Ngeni mu naman, agkat na katamu ning Ginu, e ya mu mipaindalan king bie tamu. Sirian nang makikit kekatamu ngeni, ban ituki na katamu king kayang ligaya, king bayung Jerusalem. Nung makananung e ya mu dadalan king bie mu i Jesus, e ya mu dinalan i Jesus, mipadalan king bie nang Zaqueo. Ya mismu ing gagawang paralan at pamikatagun ban akit taya i Jesus. Ya mismu ing mamiling tanaman a sikamoro. Ya mismu ing milalage king altar a ini, king krus a ini, ban karin tamu makikit kaya. Ngana ning ebanghelyo, ing lagyu na Zaqueo, pilit nang buring akit nung ninu i Jesus, dapot uling pandak ya, e ne agyung batsawan, migpauna yang milayi at minukyat ya king metung a dutung a sikamoro, ban ing akit dumalan i Jesus karin. Kutang, nanu ya wari ing tanaman a sikamoro? Nanu ya wari ing tanaman a sikamoro? Nung balikan tamu at lawan tamu nanu yang klasing tanaman ing sikamoro, nung manakit ko pung mangga, siguru pu ing sikamoro, atlu ya beses kalabung ing sikamoro. at uling sobra ya kalabung ing metung a sikamoro, istung minukyat ka king kilub na ning sikamoro, alang manakit keka. Nune akit mu la ring kilwal, pero e ra ka akit atsu babo, at sirian nang Zaqueo king metung yang sikamoro mukyat. Uling i Zaqueo, e ya bisang pakit karing tau, uling kasaman de ring tau. At marakal king marakal, e ya naman bisang pakit kang Jesus, uling makasalanan ya i Zaqueo. At ngana, buri ne mu talagang akit i Jesus. Minukyat ya, uling buri ne mung akit i Jesus. At sapat na kaya ita. Sapat na kang Zaqueo ita. At anya minukyat i Zaqueo, e na manasahan, the unbelievable happened. Anyang miras i Jesus king lugal a ita, tinalanga ya i Jesus, ngana ning ebanghelyo, inaus ne i Zaqueo king lagyu na, "Zaqueo, kuldas kang malagwa, at kailangan kung salangi king bale mu ngeni." At tinipa yang malagwa, tinggap neng mitmung tula i Jesus. Bakit mesaya ya? Uling e na manasahan a akit neng Jesus. Nung akit de man deng tau, lawen de siguradung marok at bulyon de. Pero i Jesus yang menakit kaya. E ne linaweng marok, e ne binulyo, nune linawe neng maratna anting metung a malsinta, at inaus ne king lagyu na. Inaus ne anting metung a kakaluguran a maluat na nang kakilala. Kekatamung tandanan, e ne man kakilalang Zaqueo i Jesus. Pero i Jesus, tinalanga ya king mismung lugal nang Zaqueo, inaus ne, "Zaqueo, kuldas kang malagwa, kailangan kung salangi king bale mu." At makanyan a makanyan mu naman ing gagawan at buri nang paramdam ngeni keka at kanaku. Whenever we take a step towards Jesus, balang tatakbang tamu papunta kang Jesus, balang tatakbang tamu ban simba at manalangin, e tamu amamalayan, darasnan ta ne i Jesus, minuna neng bisang makitagpu kekatamu. Lalawan na ka ning Dios anting palsinta na, at ausan na ka king lagyu mu anting kakaluguran na. Kilala na ka, kaluguran na ka. Ano man ang tingin mo sa sarili mo, ano man ang tingin ng iba sa iyo, ang Diyos mayroong pagtingin sa iyo. Nanu man ing lawe da ring aliwang tau, ano man ang pagtingin ng iba at pagtingin mo sa sarili mo, huwag na huwag mong kakalimutan, may pagtingin ang Diyos sa iyo. Ing panagkat ngeni keka at kanaku, lawan mu ring sikamoro king bie mu. Detang pwede mung ukyatan, ban akit me i Jesus king bie mu. Lipat da ring taung bubulung, lipat da ring karanasan a makasira lub. Ing kutang ku pu kekayu, kayabe yu pu ring asawa yu ken? Kayabe yu pu ring asawa yu? Mas masanting pu nung kayabe yu la. Pota pung akakit ing asawa yu, lalu na potang matudtud kayung adua, mipapatiman kayu o mebug yang takpan a ulu ning asawa yu? Pota sanang lalawen ye ing asawa yu, adua mung bage sana ing akit yu. Kaluguran na ka ning Dios, at tuturu na kang mibata ning Dios. Potang akakit mu ring anak mu, mipapatiman ka o mipapalmura ka? Pota sanang akakit mu ring anak mu, adua mung bage ing akit mu. Kaluguran na ka ning Dios, at tuturu na kang manaya, ban paragulan mu la. Potang kayarap mu ing obra mu, mipapatiman ka o mangatakutan ka? Pota sanang arapan mu ing obra mu, aisip mu sana taganaka. Kaluguran na ka ning Dios, pasiknangan na ka. Potang mibabangun ka ban mag-aral, mipapatiman ka o magbusit ka? Potang lulub ka eskwela, adua mu sanang bage ing akit mu. Kaluguran na ka ning Dios, at tuturuan na ka. Potang akakasalubung mu king dalan ring kasaman mu, mipapatiman ka o bubukal ka daya? Pota sanang akit me itang mismung tau nga ita, Aduang bage ing akit mu. Kaluguran na ka ning Dios at susubukan na ka. O potang sisimba ka at mumunta ka pisamban ban manalangin, mipapatiman ka o alub mu namung mayari ing misa? Sana potang mangadi ka, mumunta ka pisamban, aduang bage ing akit mu. Kaluguran na ka ning Dios at sabik yang manaya keka. Kaluguran na ka, sabik yang manaya at manintun keka. Kaluguran na ka ning Dios, patawaran na ka. Ing kutang, karing kekatamung karanasan at kasakitan, ing kutang ali nung akakit na katamu ning Dios at balu na ing kabilian tamu. Aliwa ita ing kutang. Ing kutang, ika, papakit ka ba king Dios? Papalto mu ba ing sarili mu kaya? Do you make yourself available to receive His graces? That is the question. The question is not if God sees us. The question is, do you allow yourself to receive the grace of God? Do you open yourself to the good things He has for you? Amen. Talakad ta pu ngeni at ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan king kekatamung malugud a Dios. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santu, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung kasalpantayanan at kapagtiwalan king Dios a lulugud at malsinta kekatamu ngan. Nga tamung manalangin, Ginu, nga tamung manalangin, pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, o Ginu. Pagkaluban mu keng bayung pusu, o Ginu. Ing Ginu mapamakalulu ya karing sabla, ban king panlakad na king kekatang dalan, akatabnu na katamu, ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, o Ginu. Ing Ginu mayupaya ya, ban ing grasya na tagkilan na katamu, at pakayapan, ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, o Ginu. Ing Ginu sasaran no ring mata na karing kekatang kasalanan, ban e na kata labasan, a e na katamu sa bayuan, ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, o Ginu. Ing Ginu kaluguran na ing balang mabie lelangan, ban iyangat na katamu, ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, o Ginu. Ing Ginu kaluguran na ing bie, ban pagkalub na kekatamu ing bie na ning Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, o Ginu. Ing Ginu iyangat no ring sablang mebigu, ban ibie na kekatamu ing tetagan, sumaup karelang miwas king keyalan, katuliran at kapagsamantalan, ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, o Ginu. Yabe taya naman pu king kekatamung panalangin king aldo ning kapagmasusyan ning keyang kebaitan i Ferdinand Beltran, at ing makapasubali nang kayadwan nang Doktora Jemmy Sagum at Glenn Sagum. Ipanalangin tala king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, o Ginu. King katahimikan da ring pusu tamu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. O Ginu ming Dios, mitmu kang kayapan kekami ngan, at tapat king kekang balayan. Iangat mu kami, saupan mu kaming king kekaming pamangailangan. Ituru mu kaming ibuklat ding pusu mi karing mangayap a baging sasadya at pagkalub mu kekami. At ituru mu kaming mibuklat palad, ban sumaup karing pakakalulu at mangailangan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning pakalulu, adaun mi sana ing metung a dalise sakripisyu para king kapatawaran da ring kekaming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin papasyag mi la ring mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras kami king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel at banal, pupurian da ka at ngaming kakanta. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keka ban ing bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu Jesucristo atsu busal mi, pauli ning lugud na kekami titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekami ing banal a kasulatan at pipirasuan ing tinape, antimo ing depatan na kanita para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni ipanigapu mi keka, O malugud ampon mayupayang Ibpa, itubud me ing Banal a Espiritu mu, ban lukuban na la reting tinape ampon alak. Kanita, mialilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa, kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at binye ne karing keyang disipulu, at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na, at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king kapamilatan ning pamailasa ampon kamatayan na king krus, delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu. Angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ya ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ing tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Balikdan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning kekang banal a kapulungan, i Jesus ya mismu ing miyayain king sarili na, king kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami. Bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios, a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning Anak mu, ing Espiritu ning lugud mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pasiknangan mi ing banal a kapulungan mu king tinape ning bie ampon kalis ning kaligtasan. Tairan me king ganap a kasalpantayanan ampon pamikalugud, kasan metung nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, kambe ring sablang obispo, pari ampon diakono, at ding sablang inatbus ning kekang Anak. Buklat mu la ring mata mi king pamangailangan ampon kasakitan a daralanan ding kapara ming tau. Ikintal me ing pali ning amanu mu karing pusu mi, ban maliswas kaming sumuyu karing pakakalulu ampon magkakasakit king bie. Papanatilian mung tutu ampon tapat king alimbawa ampon utus nang Kristo ing kasuyuan mi karing aliwa. Gawan me ing banal a kapulungan mu mabie talapatutu ning katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kapayapan, ban ding sablang tau mipasiknangan la lub manaya king metung a yatung mibayu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi, i John Emmanuel, a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a bukud mung ika i makibalu king kasalpantayanan da. Layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu, tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua, nung nukarin kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga karin, kambe nang Maria, ing Nuan a Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring apostol i Santiago at ding martir ampon ding sablang banal, a purian da ka apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya at dangalan keka, manggaman king alang angga. Mitmung kapanaligan king Dios a malugud at malsinta kekatamu ngan. Maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. At ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan megpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimu. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo, ing lupa ning Dios a malsinta at lulugud kekatamu, lalung-lalu na karing kababayatnan at magkakasakit. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, pagkaluban mu keng bayung kapanayan kaniting Eukaristia, manatili sana ing magligtas mung obra busal mi, kapamilatan ning upaya ning kekang lugud, at iyatad na kekami ing tulang pengaku mu. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu para king makuyad a paganaka. Report ning kekatamung PPC Treasurer. Mayap a aldo pu kekatamu ngan. Buri da pung ipayabut di Among Rao, Among Gian, at Brother Mok ing maragul a kapasalamatan keng alang sawang suporta at saup yu king parokya. Ing kolekta tamu king bulan ning Oktubre, 163,327 pesos la pu. Deti magamit la kareng proyektu, aktibidades, repairs and maintenance, at aliwa pang gastusin ning parokya. Mekasali tamu pung bayung organ a magkahalagang 147,990 pesos, ibat king pondo ning columbary. Meayus na rin pu ing piano na pigkalub ding miasawang Beng at Rico. Dakal pung salamat karela. Meayus la pu ding pathways king sementeryu, ibat naman king cemetery funds. Apat la ding bayung aircon king BUB, ibat naman king BUB funds. Mika-renovation mu naman king Blessed Sacrament Chapel na maging waiting area ding kekatamung altar servers. Pasibayu pu, dakal pung salamat. Purian taya at pasalamatan ing Apung Ginu karing dakal a grasyang pagkalub na kekatamu. Pota pung alas 3 ning gatpanapun, bayu pu ing kekatamung misa, tauling misa king gatpanapun, maganap pu ing Parade of Saints tamu. Ausan la pu ring kekatamung participants, call time da pu alas 3 ning gatpanapun. At agkatan da kayu pung tumagun at makisaya kaniting Parade of Saints. At kapanyausan pu para karing umeng miordinan king pangadiakono, i Seminarista Christian Rey de Dios Kayanan, ibat king San Guillermo Parish, Kabambangan, Bacolor, anak de ri Mister Renato Layug Kayanan at Misis Paula Aguilar de Dios, manuknangan king Parulog, Bacolor, at Pampanga, at Santa Ursula, Betis. I Seminarista Omar Niño Vitug Defensor, ibat ya king Saint Joseph the Worker Parish, Poblacion, Floridablanca, Pampanga, anak de ri Mister Rosalito Vicente Defensor at Misis Annalisa Gutierrez Vitug, mibait manuknangan king San Antonio, Floridablanca, at i Seminarista Arjon Magat de la Cruz, ibat ya king parokya nang San Vicente Ferrer, Calulut, Syudad ning San Fernando, anak de ri Mister Ariel Kiambao de la Cruz at Misis Josie Villegas Magat, mibait ya inyang February 19, 1991, at manuknangan king Northville, Calulut, City of San Fernando. King daratang pung December 1, aldo Huwebes, alas 9 ning abak, miordinan lang diakono king Mother of Good Counsel Seminary, Unit Site, Subdivision del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Aduan ku pu kekayu, kapatad king kasalpantayanan, ing pangadi taya i Christian Rey, Omar Niño, at Arjon, ban king saup ning Banal Espiritu asadya ra at lubus a talaga ing karelang sarili para kaniting daratang dang ordinasyun. Nung sakali pung atin kayung balung maging sumbagal king mesabing ordinasyun ding kekatamung kapatad, aduan ku pu ing ipayabut yung agad king kekatamung parochial administrator o kaya kanaku kaniting numero 045-435-2408. Dakal pung salamat, signed, Florentino G. Lavarias, Arzobispo ning San Fernando. At kapabaluan pu, keng pung daratang a November 1, atin tamu pung misang alas 6 ning abak keni, bayu pu itang misa tamung alas 5. So from 1 to 9, atin pung misang alas 5 ning gatpanapun king sementeryu, at king November 1, atin pung misang alas 6 ning abak keni pu kekatamung parokya. At mag-livestream la pu ring kekatamung media group kening parokya, para naman pu karening kekatamung dumalo karing karelang meyangu bie kening kekatamung columbary. Keng pung daratang a November 2, makiabe ya pu king kekatamung kapagmasusyan king sementeryo ing kekatamung pakamalan a Arsobispo, at kareng tutuki pung aldo kanita atin tamu pung kayabe guest priest. Pero kayabe ku rin pu kanita, ban pung kumalat ing kekatamung debosyun karing kekatamung pakamalan a meyangu bie, at e pu matda ing kekatamung tradisyun keti Betis, at deng aliwa mang pari, abalu da at akilala da ing kekatamung malagung tradisyun a ini. Sana pu karetang aldo, magmisa tamu pu king kilub ning sementeryo, papanatilian tamu pu ing katahimikan at solemnidad king kilub ning sementeryo, tuki tamu pu karetang designated a pathways, lalung-lalu na pu istung oras ning misa. At payabut na pu ning kekatamung parish office, karen pung misa king sementeryo, kabang pung ating misa king sementeryo, e la pu mabasa king intentions deng kaladua pung pepalista yu. Nune bagkus isulat yu la pu king metung a pirasu ning papil, at atin pung bayu pu ing misa, atin pung makasadyang pipagsilaban, kambe ning insensu at karin tala pu ipanalangin deng kekatamung meyangu bie. E yu pu kanu yayabe retang ibaldug yung limus, nung atin ko man pung ibie karetang silaban tamu. I-drop yu pu kanu king office deng kekatamung limus para karing kekatamung meyangu bie. Pasibayu pu, papanatilian tamu pu ing kaingatan at kalinisan king kekatamung kapaligiran, lalu na pu ngening panaun ning bagyu at mitatas pu ing dengue cases. Mimingat tamu pu at mipapangadi. Talakad tamu pu. Ali kutang nung akakit na katamu at pagmasabalan ning Dios. Ing kutang nung ikatamu, papalto tamu ing sarili tamu kaya, sasaup at lulugud tamu karing aliwa. Yan ing kutang. Uling ing balang takbang a gagawan tamu papunta king Dios, darasan ta ne karin. Atyu ne karin lulugud kekatamu, ninu at nanu taman. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia, ampon pakamalan king bie. At ipagkalub na sa ning pekamalalam nang kapagnasan ning kekong pusu ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat king Dios.